Hai YouTuber, keutemu lom ngon kamoe membahas tentang masalah kesehatan. Nibak uroe nyoe keuneuk peugah bak ju nyan lagèe ié mabök hana jieb. Ha, hana jieb lagèe ié mabök, nyan cukup bahaya bak ju bagi tuboh. Hai meunyoe peureulèe tumbon nyan beuh ié mabök nyan bèk neujieb lé. Dan selanjut jih bak ju lagèe minuman-minuman, contoh jih lagèe Coca-Cola. Ha, Coca-Cola hana jieb. Karena nyan mengandung soda, dan soda bak ju mangen badan, mangen badan payah neukrok, payah neukrok, payah neuboh balsem. Lagèe makanan lemak-lemak. Ya, nyang lagèe makanan lemak-lemak nyan hana pajoh. Oh, misal jih lagèe apam. Apam nyan hana pajoh. Oh, karena mengandung lemak, na santan. Oh. Dan selanjut jih bagi droe aneuk, ha, meunyoe peuteulom Aceh teungoh susu umroh lagèe nyan, bèk sagai neujieb ié éh. What? What the fuck? Bèk sagai neujieb ié éh. Ha. Ha, lagèe ié boh timon, éh, ha, éh. Ha, nyang inoe mantong nyang kamoe sampaikan. Like, button, like, bèk tuwo subscribe.